Halò, tha mi an dòchas gu bheil sibh uile ann an deagh shunnd. Tha mise ann an deagh shunnd dha-rìribh, leis gur e Seachdain a' Mhòid a th' ann agus gu bheil mi san Òban. Seall, tha a' ghrian fiù 's a' deàrrsadh. Co-dhiù, tha mise a' dol a lorg duine no dithis a bhios deònach bruidhinn rium, agus fhad 's a tha mise a' dèanamh sin, nach tòisich sinn an-dràsta le ceòl na fìdhle. Fàilte chun a' Mhòid! Nise, nam b' urrainn am Mòd a chumail an àite sam bith san t-saoghal, càit am bu chòir dha a bhith? Tha mi a' smaointinn gun robh e a bhith mar às dùthaich mar Australia? An Steòrnabhagh. Ameireagaidh. Leòdhas. New York. Ann am Baill. Ann an Uibhist, airson chan eil tòrr daoine ann an Uibhist a bhios iad a' siubhal. Dùn Èideann no Uibhist a Tuath. An seo san Òban. Hawaii oir tha àiteachan ùr agus tha e àlainn. Paris air sgàth tha tòrr rudan diofraichte ann mar an Eiffel Tower agus Disneyland agus bidh tòrr spòrs. Peru, oir dh'fhaodte bidh sinn mun cuairt mar craobhan agus dh'fhaodte sinn a' dèanamh na farpaisean mar a-muigh anns an nàdar. Deagh fhreagairtean dha-rìribh an sin. Nan robh taghadh agamsa, chanainn Singapore. Tha tìde nas fheàrr agus tha deagh bhiadh aca. An dùil an gabhadh an Comann Gàidhealach ris a sin? Seo sibh a-nis, beagan a bharrachd ciùil. Nise, dè an rud as fheàrr leibhse mun Mhòd? A' dèanamh dealbh-chluich. Dh'fhaodte a bhith le daoine a tha a' bruidhinn Gàidhlig agus an coimhearsnachd mun cuairt. 'S toil leam nuair a tha na còisirean a' tighinn còmhla agus nuair a tha tòrr daoine a' seinn còmhla agus tha e gu math cumhachdach. Bàrdachd agus òrain, bha mi a' dèanamh bàrdachd a' chiad turas aig a' Mhòd agam. 'S toil leam a bhith a' buannachadh ann am Mòd. Tha tòrr craic ann agus tha sinn a' coinneachadh ri daoine ùra agus tha tòrr spòrs a bhith a' gabhail pàirt ann an diofar competition. 'S toil leamsa an dràma. Tha seo a' chiad Mhòd Nàiseanta agam agus is toil leam a h-uile rud mu dheidhinn. CBBC aig a' Mhòd! CBBC aig a' Mhòd! Ò, tha rudeigin fìor agus fliuch a-muigh, agus tha mi air tighinn a-steach dhan stiùidio againn airson beagan fasgachain, agus nach e a tha spaideil. Co-dhiù, na bu tràithe thàinig Charlie a-steach agus sheinn e Strathspey agus Rìle air a' phìob mhòr dhuinn. Tha e dìreach mìorbhaileach na tha sibh air a bhith a' dèanamh aig a' Mhòd, agus tha sibh uile airidh air moladh mòr, mòr. Seall, tha an t-uabhas cho-fharpaisean ann. A' bhogsa, an fhidheall, a' phìob mhòr. Saoil an tèid mise a-steach airson rudeigin an ath-bhliadhna? Smaoinichidh mi mu dheidhinn. Co-dhiù, tillibh air ais còmhla rinn a-màireach le tuilleadh againn bhon a' Mhòd Nàiseanta Rìoghail, agus cuimhnich gu bheil rudan ri fhaicinn cuideachd air iPlayer a' BBC agus YouTube BBC Alba.